Shibuku shandandidilo. Sura jama kumincheshe kuirara na jimo 46. Ni jama kumincheshe kuirara na rividi 47. Kurimanga na kwa Yurubu ni baba wao. Pela Yakobo watumiria Yuda baujo ba Yurubu. Bakutia imanyidi le shajile kwa ula kugosheni. Pela ikangene kwele Ayurubu ningolo jatayadi watiore wa kugosheni bakutia kaonegane na Israeli baba wao. Pele bayawe ni wautushe kwa kumbatila. Ni adi wa kumbatile wele wadire kwa kuendeleri. Aisraeli watite kwa Ayurubu. Rano atamweje. Digongo na juweni ngobe jenu nina imanyi kutimwe dishiwela umi. Pele Ayurubu watite kwa nyashi mwene wao ni ulongoro wa baba yao. Shindi yoshanga aradi la Afriyao ni kutii wanyashi mwene wangu ni ulongoro wa baba yangu owala magaku kena ni uikange na kuno. Shinga aradi le kutii ashalumeo wa kushinga ilangwa kulonderia ilangwa na ishe nari ngondolo ryao ngombe ryao ni yore yakwete. Na agafiri yao ni kutuma kubilanga ni kuuria. Marengo shimwanya kutenda. Kajanje nyi. Ashikabolo yenu wa kushinga ilangwa. Kyo hadi wezana. Pere yewe atenda gashima kodo wetu. Pere shaka jiti shekula maushilamba shakugosheni. Digongo wa kushinga ilangwa ore adiwe kunyoregwa kwa shina Ejipitu. Pele Ayurubu wabita kuribele kangani kwa Afriyauni. Baba yangu ni wanyashi mwene wangu aikangene kuma kukenani. Ni ngondolo ryao ngombe ryao ni yore yakwete. Na adirano kugosheni. Pele ni waragwile rano mwanyashi mwene wao ni wamanyiri kwa Afriyauni. Afriyauni wauriri wanyashi mwene wao Ayurubu. Marengo shimwanya nkurewera. Wanyao wajanjile. Ashikabolo yenu adiwe kushinga ilangwa. Pele ashimakolo wetu. Roni waterile. Tuikangena kuno kula manda irine ryakwe. Digongora la jidija kogo ya kukenani. Ni ilangwa ya ashikabolo yenu yangadi kwa kudishiria. Rano shonde jiti shakuti ashikabolo yenu atamidishisha kugosheni. Pele Afriyauni watite kwa Ayurubu. Baba yenu ni wanyashi mwene wenu aikangene kwa mwe. Nishilamba shakwe Ejipitu shidiba ulamuri wenu. Ntende ya kuti baba yenu ni wanyashi mwene wenu alameje ubande wambo nenchilambo. Mwale shalameje kugosheni. Nina agamwa huyuona kuti wane wakwadi wakulubishika mwawisha kutia washa kulungwa wa ilangwa yangu. Pela Ayurubu yajigela Yakobo baba yao kwa Afriyauni. Niwe amanyiri wele. Pela Yakobo yabele ubila Afriyauni wele niwe auriri. Yakaidi ngwa kwa etala kwe. Yakobo yajanjila Afriyauni. Idi yaka dishila ni 13. 130. Yakwenda jenda pela jokuika. Yadiji yaka inandi nira uriopanga ika yaka yakwenda jenda pela ashimakolo yangu. Pela Yakobo yabele ubila Afriyauni niwe atyorili. Ayurubu yabele baba yao niwe anyashi mwene wa ubande wambo ne wa Ejipitu. Malo gakura misesi. Pela mwala mudila Afriyauni. Walonda riria nombe ya kudia ya baba yao ya wanyashi mwene wao ni ya ulongo wao ore. Mpela winju wa wana shewa shila mundu.